diho boru hasian boru pangguaraku mamajalo pasu-pasu bihon anak kaningin ang sebagas joro ni debata jadi pangduaku tuh inang jadi mau inang jadi istri yang baik inang dah jadi mau inang dah jadi menantu yang baik maulan hidu inang pangiduaku tuh Tuhan selamaon maulan hidu inang Tuhan lihat jodoh terbaik tu baru konik kudoina. Diolo itu aduh bangi doa kuangki. Dilihat do di hoangki elak kone silu bagaolon. Sayang kiamat tu jaluannya rion amang kelah. Jadi rumah tangga nadengga kamu amang. Pokok namang upasahat tu baru ko baru pangguarakon. Mang nasongo dia piamang ajar-ajar yamu oni. Unang idahamu amang hurangan ni borukon ay di namang oluin namang adong do hurangan adong do kekurangan mungkin adong kekurangan ni borukon alay adong do kelebihan jadi di sini udok tuhamu amang mengajumahamu amang di borukon ay dang nasadari 2 hari diberi kamu borukon diberi kamu berbula-bula di tadaw nga martaw-taw be amang bereda conari do kono kuma pasato kuma tuho amang da borukon boru pangguarakon pos rohaku amang nadinggad ba inom jadi rumah tangga nadinggad kamu amang tujuluan ni arion jala pos rohaku tutuani saitor lianon itu ado diamu berkat berlimpah Tukung memang nasongo dia na terjadi amang pasatamu dirimu tutua song-songo niro nang dihoboru hasiaku baruku baru pangguaraku jadi mau anggi baru main ni na bormon jadi pangidu aku anggi molotung penang seolo au tarilu ilu di baiko alai pangidu aku anggida so tuk tarilu di baiko na bormon naga besima tua mon anggida ona nidu pangidu aku tu anggi alai pos doro aku di hoinang pos doro aku inang naga jadi ibu na terbaik do ai huwa termang na songo dia roa mama inang jadi dos pasatok tu amang lupa gaul berjuang mu amang da mengajari borukon oh lo enak tulang dia pe pangalahonyo namang da di badar lapung do hitam mersogot ai mang na dia adong hahurangat di borukon amang da babwa hamu tu au asa huajari lebi tu naudengga borukon oh lo enak semat tua jadi songoni madonok tu amang da so tung di baiko haci ni rohani borukon ai di nama rumah tangga in namang hola tolu do singoton asa tubuh tutup kebahagiaan di rumah tangga ini kau saling duk pengertian saling menyayangi dan saling menyayangi iyalah tutu dia panggil aku tuh amang na posdo rohaku na jaramu do borukon ai huboto takas mang nasongo dia do borukon huboto do borukon mang nasongo dia hahuranganna ai huboto ai buhama na lahir di kota mang jadi kon maloro amang dah di songoni masih do onokku gabe tulang gabe Tubuh balak naksikoru dari dalam di purbakuan tubuh arah dohot boru jalan sahat sahur matuan si matu ami asa tada boru ni raja ho ingot bapa datang diudupi dijoni panditai cuma sejadi homar sirang so sinirang di hamatian ido hatani Tuhani
Sesinirang di hamatian Ido hatani Tuhani